Koolijuhina ma tajun distantsõppe puhul väga selget erinevust just kommunikatsioonis. Selgete sõnumite edastamine väga kiiresti on olnud üks selle sügise märksõna. Olgu see siis info Terviseametilt või valitsuse info reede hilistundidel, siis koolipere ootab minult väga selgeid vastuseid, kuidas meie edasi toimetame. Ja ka tavapärane koolielu on pisut erinev, sest kui muidu saab vahetundide ajal minna õpetaja juurde küsima, mida ta ühest või teisest arvab või kuidas olukorda lahendada, siis distantsõppe ajal peab väga selgelt läbi mõtlema ja planeerima kohtumise ajad ja selle tõhusus. Ei saa öelda, et distantsõppel oli sel sügisel kuidagi keeruline minna. Igaüks tajub seda erinevalt, kas siis vaimselt on see kurnavam või on just kergendust tekitav. Aga mis on meie pluss on see, et me oleme sõlminud õpetajatega kokkulepped ja need peavad. Mind koolijuhina huvitab kõige rohkem see, kuidas mina saan oma tegevuse kaudu nii õpilasi kui ka õpetajaid kõige paremini toetada. Mind huvitab väga see, milline on distantsõppe tõhusus, ehk siis kuidas kõige tõhusamalt õpetada ja õppida praegusel ajal. Ma väga tunnen puudust kontaktõppest. Kevadel oli maja tühi. Täna sügisel on siin palju inimesi ringi liikumas, õpetajad annavad tunde oma klassiruumides ja on tajuda, et keegi on kuskil olemas. Aga koolipäeval tühi ruum, üks tühi koolimaja on väga nukker. Olen inimeste inimene ja mulle meeldib koos mõelda ja mõtestada. Ma vajan oma inimesi enda ümber. Ma lähen uuele aastale vastu ootuste, lootuste ja optimismiga, et selle ülejäänud õppeaasta me saame ikkagi veeta enamasti kontaktõppes.